Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talibatiyya al-fasl tsani. Kita akan belajar tentang matematik dan saya cukupkan bab 8 graf fungsi karena pada hakikatnya graf fungsi itu senang. Kamu hanya kena menguasai algebra dan kamu kena boleh membuat graf dan membuat graf itu senang sebetulnya. Oke. Kita lanjut ke laju dan pecutan bab 9. Oke. Dan sebetulnya pun ini bukan benda baru, ini kita dah belajar dah dalam subjek al-hisab. Oke, form 2 di semester pertama. So, ini hanya untuk review saja ya. Dan kita tidak akan berlama-lama mempelajari bab 9 ini. Oke. Bab 9 ini yaitu tajuknya laju ya. Laju sebagai suatu kadar. Ya, kita tahu laju itu macam mana. Oke. Terus kita step ke contoh 1. Ya, di sini ada rumus. Ya, laju sama dengan jarak per massa. Oke. Ini kita dah pelajari dah. Oke. Laju itu satuannya adalah jarak per menit atau jarak per massa. Oke. Jadi contohnya kalau kamu lihat contoh 1 situ, ya Aida berjalan ke kedai yang jaraknya 100 meter selama 5 menit. Hitung lajunya. Ya, penyelesaiannya adalah laju sama dengan jarak per massa. Oke, kita nak cari lajunya berapa? 100 meter. Oke, jaraknya 100 meter selama 5 menit. Oke, maknanya kelajuannya adalah 20 meter per menit. Oke, sebab ini orang berjalan maka tidak terlalu laju. Oke. Maka Aida berjalan sejauh 20 meter setiap menit. Macam tu. Oke, ini kita benda-benda ini kita dah belajar semua, oke. Contoh kedua, Khairul Hafid Badrul Hisham ialah pelari pecut muda negara. Oke, semasa latihan acara 100 meter, Khairul Hafid menamatkan larian dalam masa 10.18 saat, manakala Badrul Hisham menamatkan larian dalam masa 10.25 saat. Hitung laju larian Khairul Hafid dan Badrul Hisham. Oke, kita dah tahu jaraknya 100 meter, berapa saat tadi? 10.18. So, maknanya laju larian Khairul Hafid adalah 9.82 meter per saat. Oke. Laju larian Badrul Hisham adalah 100 meter per 10.25 second atau saat. Oke. Maknanya kelajuan dari Badrul Hisham adalah 9.76 meter per saat. Oke, ini masih simple saja. Kamu boleh tengok tip di sini. Ya, itu caranya. Oke, cara mencari laju, jarak dan massa. Oke, ini pun kita dah belajar semua dalam al-hisab. Oke, kita teruskan saja ke laju seragam dan laju tidak seragam. Kamu tengok pada graf ini. Laju seragam katakanlah 2 ini satuannya meter, 2 meter, 4 meter, 6 meter, 8 meter. Ini adalah 1 menit, 2 menit, 3 menit, 4 menit. Oke, atau 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat. Laju seragam adalah mempunyai kelajuan sama setiap menitnya. Oke, tengok. Manakala dia dah sampai 2 meter, itu 1 saat. 2 saat dia dah sampai 4 meter. 3 saat dah sampai 6 meter. 4 saat dah sampai 8 meter. Ini kalau kita berlari ya. Manakala laju tak seragam, hampa tengok semua di gambar sebelahnya. Oke, 1 saat dia dapat 2 meter. Saat yang kedua, dia hanya dapat 3 meter. Oke, tak sampai 4 meter. Patutnya kalau seragam dia kena sampai 4 meter. Tapi sebab ini adalah laju yang tak seragam, maka hanya dapat 3 meter. Lepas itu, laju 3 saat mendapat 5 meter, 4 saat mendapat 8 meter. Jadi dia mengalami kelajuan yang berlebih di akhir dan dia agak slow di saat yang kedua ini. Oke. Yaitu perbezaan laju seragam dan laju tak seragam. Kebanyakannya dalam kehidupan kita yang kita temui adalah laju tak seragam. Jarang sekali kita menemui laju seragam macam itu. Oke, kalau kita berjalan misalkan pasti kita akan melakukan laju yang tak seragam lebih banyak daripada
laju yang seragam. Bahkan yang laju seragam ini tak ada langsung, saya ingat. Oke. Contoh, Farid memandu sebuah trailer sejumlah 170 km dalam masa 2 jam yang pertama dan 190 km dalam 4 jam berikutnya. Jadi 2 jam pertama speednya adalah kelajuannya adalah 170 km dan 4 jam berikutnya adalah 150 km. Adakah Farid memandu trailernya dengan laju seragam? Pasti tidak. Oke, apa? Karena 2 jam pertama dia melaju dengan 170 km, sedangkan 4 jam berikutnya dia melaju dengan 150 km. Sepatutnya kalau dia seragam, semua kena sama. Oke, daripada ini total 6 jam, so dalam setiap jam dia kena melaju 170 atau 190. Oke. Jadi kelajuannya pada 2 jam pertama adalah 85 km per jam. Simpel saja, 170 km bagi 2. Oke, 85 km. Nah, pas itu kelajuan yang kedua adalah kelajuan yang kedua adalah pada 4 jam berikutnya, maknanya 190 km per 4 jam. Maknanya kelajuannya adalah lebih lambat daripada yang di awal tadi, 85 km per jam. Akan tapi 4 jam terakhir mungkin karena dia dah penat, dia hanya melaju 47,5 km per jam. Oke, maka kelajuan tersebut adalah tidak seragam. Oke, itu contoh-contoh daripada kelajuan tidak seragam. Alright. Kemudian ini kita skip saja. Kita step terus ke laju purata. Pertimbangkan perjalanan penerbangan kereta api. Jadi karena ada kelajuan seragam dan ada laju yang tak seragam, maka kena mencari laju purata. Oke, laju purata maknanya semua. Oke, semua perjalanan kita dibagi dengan jarak masa tempuh kita. Oke, contohnya kamu boleh tengok di contoh 5 nih. Amir mula berbasikal dari rumahnya ke Bandar E pada pukul 9 pagi. Dalam perjalanan dia singgah di restoran pizza untuk berehat dan makan sebelum dia menyambung perjalanannya semula ke Bandar E. Dia sampai di Bandar E pada pukul 12.15 menit tengah hari. Hitung laju purata dalam kilometer per jam perjalanan itu. Maknanya dia menghabiskan masa 3 jam 15 menit. Oke. Jumlah jarak adalah 10 km tambah 25 km. Alright. Jelas sekali dalam gambar nih. 35 km, jumlah masa adalah 12, 3 jam 15 menit, 3 jam suku. Laju purata adalah jumlah jarak semua. Oke. Jumlah jarak semua daripada dia bertolak sampai tujuan dia. Oke, di sini adalah 35 km. Jumlah masanya yang dia perlukan adalah 3 jam 15 menit. So, laju purata adalah seluruh jumlah jarak dibagi dengan jumlah masa yang ditempuh. Rehat tuh tak kira lah. Rehat tuh tak kira. Mungkin dia rehat dalam 15 menit kah, dalam 30 menit kah. So, 35 km per 3,25. Oke, kalau 15 menit ini di-convert kepada jam, dia adalah 0,25. So, 3 jam 15 menit adalah 3,25 jam. So, maknanya purata atau laju purata dia adalah 10,77 km per jam. Oke, ini cara kamu boleh kira dalam kalkulator atau kamu boleh kira manual pun oke juga. Alright. Jadi yang perlu kamu highlight adalah bagaimana cara convert jam dan menit ini kepada jam saja atau menit saja. Oke, kalau kamu tulis di sini 3,15, salah. Karena 15 menit itu adalah 25% daripada 1 jam. Jadi itu yang perlu. Kalau 30 menit maknanya 3,5 jam. Nah, macam tuh. Kalau 45 menit maknanya 3 berapa itu? 75 jam. Macam tuh. Oke. Contoh 6, sebuah bus bertolak dari Bandar Puchong pada jam 8.25 0825 dan tiba di Perai pada 1345. Jika jumlah jarak yang dilaluinya adalah 354 km, hitung laju purata bus itu. Ini berapa jam ini? Kita cari dulu. 5 jam 20 menit, jaraknya adalah 354. Untuk mencari laju puratanya adalah 354 km per
Tengok 5 jam 20 menit, kalau kita convert ke dalam jam, dia akan berubah menjadi 5,33. Bukan lagi 5,20. Ah, salah kalau kamu tulis 5,20. Oke, 5,33. Nah, macam ni. Oke, so hasilnya adalah 66,42 km per jam. Laju purata. Right. Oke, saya ingat itu saja. Ah, laju itu satuannya adalah meter, kilometer, ya. Oh, bukan laju. Jarak satuannya adalah meter, kilometer. Yang penting meter. Yang belakangnya meter itu adalah satuan jarak. Manakala waktu satuannya adalah boleh jadi jam, boleh jadi menit, boleh jadi saat. Oke, tapi be careful kalau kamu nak contoh 1 jam 15 menit kamu nak convert kepada jam semua, kamu kena tahu berapa desimalnya. Oke, atau misalkan 1 jam 30 menit. Itu berapa menit? Oke. Kamu kena tahu. Kamu kena detail lah benda-benda macam tu. Oke, itu saja. Saya nak bagi tugasan apa? Kamu coba nih. Jum coba. Ya, jum coba 9,1. Nombor 1 dan 2. Kamu kira nih. Oke. Jadi untuk menguji kepahaman kamu. Walaupun kamu sudah belajar ini dalam pelajaran al-hisab. Oke, tapi saya nak tahu kamu masih lagi paham atau tak. Oke. Nah, tadi qiraati kafaratul majlis. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Buat tugasan ini kumpulkan last kali malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.